Мари кундем чыным оляшкан вот тышты Мария ыштырган Мари и краткым шындат. То есть кугурак улы Мари мландым авалден налеш. А меже бет изирак уна. Изи Мари шамыч. Сатлан Мари кундем манна. Мари кундем шылышыжым ончыктена ме. Кундем фольклор ансамбль Мариел дечен моткоч тораште верланыше, Ямала Ненецкий округысо Сале Хартолаште погонен. Коллективын участникше-влак чыланат Мари кундемыште, Советский, Уторял да Морко районлаште шочын кушкыныт. Илыштыге савырнен, нуно чыланат Йӱдвел кундемыш илаш каеныт. Но Мари тӱвыралан шӱмаҥше чон туштат эрыкым пуэн огыл, пырля погонен, ансамбльым чумыраш таратен. Тыгай шонымаш эн ончыч Леонид Григорьевын лийын. Кажне калак шкенжен культурын нелдаш тӧча. Онде нам окружной центр национальной культуры штат коми шамыч шкенештен ансамбль штулу, татар шамычын шкенештен, ненец шамычын шкенештен, хант шамычын шкенештен. А молан шонен бара шкенан тынар Мари калак тушты Салихар штилат, шкенан коллектив муникташ огол вет. Мемнан Мари калакшын мурымыжы, куштымыжы ортемалт шога моло калак дечен, пеш поян. Эн ончычынжы кум пар бара, нал пар куштышы шамыч, мурызы шамыч лектеч, гармонистымат муна, тачысы кечылан гын, мемнан де шым пар куштышызак улыт. Мурызы шамыч улыт, изи дёча шамыч ачаштен аваштен коштыт, кумытын коштыт кызыт. Леонид Григорьев шкеже Морко районысо Смычка ялышты шочын кушкын. Республикасы тӱвырада сымыктыш училищеште хореографий пелкам тунем пытарен. Индешлымше илаште провой кундеман Чакмари ансамбльжым вуйлатен. Тиде жапыштак Ленинградысы тӱвыра институтым тунем лектын. Тунеме жапым пырля эртарыме, тӱрлӧ фестивальыште пырля участвоватлыше йолташыже, шкеж гаяк чулым организатор Татьяна Степанован мутшо почеш, ура чонан пӧръеҥ ик татымат арам илен огыл. Салихар Толаш, Леонид Григорьев, тыже миндешу да индешлы визымше еште илаш куснен. Латко кей туныктышлан пашам ыштен. А пытартыш шыми, ремесленник-влакын пӧртыштыш тӱвыра пашам вӱда. Йочаш годымак тӱрлаш тунемше пӧръеҥ чыла пашаланат мастар. Леонид Леонидович шкеак тӱрла, урга, бисер дене тӱрлӧ ӱзгарым ямдыла, гипс денат пашам ышта. Моэн оҥайже, ансамбльын участникше-влаклан тувырымат Леонид Григорьев шкежак тӱрлен. Кеч могай ансамблем почаш шонет кан коллективым организоватлаш тӱҥалнет кан вургем кӱлеш, вургем деч посна нимом ышташ огеш лий. Садлан мый коке ончычын шонен пыштенам вургем-шамычым ургаш. Ике вургемым ургышым. Шым эрге-шамычлан тувырыштым шке кыдем ден тӱрленам. Ӱдыр-шамычлан шияршашым пашалга гычын тӱҥалын ончыш сакашым кыдалеш кылдымыштым Советский Шернур районлан вот тиде семжын ыштенам тоже шым парым шым вургемлан запон-шамычым юбкым шовырым ну ош шовыр-шамычым шке кыдем денак тӱрленам эрге-шамычлан пидын-пидын поезд-шамычым ӱштӱ-шамычым ыштенам ончышын авай монденак Тургувата кодын Морко районышто тудым онден окна ончыко шинчеш ыле и йолашымат малнем ургенчиктен тудо тумышан йолашымат тумыштен тӱрым тӱрла шинчеш гын тудо муралден колдале вот тудо мурыжо малнем кыстат вот эре ушыштем да тудым шарналнен шинча видат лектын колдат юнамже Морко пазарыш каямиме годым йолташем корна воктене куралеш ыле вот тиде мурыжо чонышкет пижын ала молан вот тудым онден мый шкежат кыт пашалан тунемынам изи годсекак вара училищ тунеме годым пидаш тунемым кызыт гын жара времаш годым ик минутымат шинчен ом керт ала-мо эре ышташак тӧчем. Мари кундем фольклор ансамбль кок тӱжем латкумшо ий икымше октябрьыште шочын. Коллективлан идалыкат уке, туге гынат тудо шкеж нерген палдарен шуктен. Вуйлатышыже Салихард Оласе мэрын да элкӧргӧ политике виктемын субсидийжым сеҥен налын. Мари коллектив Верысе округышто эртаралтше тӱрлӧ акцийыште, сабантуйышто участвоватла, татар-влак дене чак кылым кучат. Тидлан кугу полышым Мари кундем лӱман марий-влакын калыкле тӱвыра автономийышта. Тушко кызыт коло кок еҥ пура. Тыге келшен илыше шке тӱвырам арален кудаш
кумыл дене йӱлышо марий-влак тора йӱдвел кундемым Марий Республикын чын тӱсшӧ дене палдараш тыршат. Мый тиде палдармашыжым тӱреминдеше диндешле кудымши иштак тӱҥалынна такшын гын. Изи кусок дене, изи ужаш дене поселкылаштат ончыктен коштынна. А кызытше гын тӱрыснек марий калыкым поген, марий вургемым урген, Мари мурен куштымашым Салихартыште илыше моло калык-шамычлан ончыктен улына да ойлен кертам, что нуно тыгай марий калыкын куштымашым мурымашыжым ужын огыт ул ыле, садлан пешак ӧрыныт. Ӧрынытше мурен куштымашлан моштымылан веле огыл, а марий калыкын чиме вургемжылан. Нуно ик костюмым вургемым чият та эре нунын денак коштыт. А мый вот эре ойлем, марий калыкын кажне районышто илыше марий калыкын пешак шуко костюмжо уло. Тиде кажне кечын чиймашыже, пайрем вургемже, сӱан вургемже. Мемнан дек район-шамычымак налатын Моркожо ден Звениговый волостьский районжо ик семын, Шер, Нур, Ториял, Мари, Турекшин, бес семын, Куркмарин, адак бес семын. Садлан вот марий вургем-шамыч дене куштымашыже иктеш ушналдеш та улы мастарлыкшын калыкыным ончыкта туда. Мый вот тинден пешак кугешнен кетам даже, что мый марий улам, Марий Республике шочынам, марий калыкын тӱсыжым, культурыжым Салихарышто, йӱдмогырышто ончыктен кетам. Тачысе кечын Марий Кундем ансамбльыш латкандаш еҥ коштеш. Нуно поян репертуар дене кугешнен кертыт. Муро куштымаш деч посна тыгак марий модыш-влакланат верым ойырат. Ансамбль Марий Элысе тӱрлӧ районын куштымашыжым, мурыжым да йӱлажым почын ончыкташ тырша. Мыйын ансамбльыштыже Ториял-шамыч пешак шукын, Советский район. Сандене мый эн ончак мом нуно йӧратат, мо нунын чонышкыжо пин шога, Шер, Нур, сӱаным шындышым. Шернур параньга куштымо сем дене пашаштымаш куштымашым шындышым. Тудыжым так чон куаненак ончат марий веле огыл, тушто илыше калык-шамыч. Тачысе кечылан мемнан Зоя Берникован мурыжо почеш Медведева вел тыртеш куштымашым шынден улна. Пешак моло калыкланат пешак келша вургем, конечно, тудым чыла марий вургем ургымо да налме тудым. Таче кечылан мемнан латкок басан гармоньжым шындыме, да вургем ургалдеш. Зоя Берникован башкир такмакшы-влак мурым почешыже башкир куштымашым, эрвел куштымашым шындыме. И адак улы изишак тӱҥалме мемнан одо марий-влакын куштымашыштым. А ӱдыр-шамычат, эрге-шамыч ойлат, морко сӱаным шындыме куштынеман. Вот маныт, шовычым рӱзен-рӱзен куштымым, вот ынде тудым ямдылаш кӱлеш. Тачысе кечылан йӱдвел кундемыште марий ансамбль вияҥме нерген очыни шукынжо огытат пале. Вет ме шкежат вуйлатышын каныш жаплан Марий Элыш толмыж дене пайдаланен гына вашлийын кертынна. Отпуск жапыштат балетмейстер ансамбльже нерген монден огыл. Тудлан тувырым ургыктен, тӱмыр-влакым налын, тӱрлӧ методический пособийым поген. Ончыкыжым ансамбль пелен тӱрлӧ семӱзгар дене шоктышо коллективым чумыраш шона. Тудо вуйлатышын шомакшо почеш йӱдвел кундемыште моткоч кӱлешан лиеш, вет ончыклык план Наполеонын гай. Шыжым ынде мемнан лийшашлык пайрем марий культурым ончыкташлан. Марий Эл гычын наганем ныл артист-шамычым. Ургызыжат кӱлеш, мурышыжат кӱлеш, гармонийын шоктышыжат кӱлеш. Уло Ямалыште йӱдвел могырышто илыше марий калыклан веле огыл, а илыше калык-шамычлан марий тӱсым ончыкташлан шонем. Тидыжым тӱҥалаш гына кӱлеш. Вара умбакыже шке кая. Мыйын шонымаш уло. Салихардыште тылзылан икана марий культуру нерген передачым ышташлан. Тидланже вет адак документым ышташ кӱлеш. Ик ансамбль ден мурен куштымаш ден веле сеҥаш огеш лий. Марий йылмым ынышт мондо манын, передачымат ышташ кӱлеш. Иктаж-могай книгамат лукташ кӱлеш, шонем. Вет кызытше ончет марий ялыштыжым йоча-шамычше эре рушлак кутырат. Программыштымат ончет садик гычынак тӱҥалын рушлак кутырат. Тыгеже вет ме марий йылмыжымат мондена, марий культурыж бара йомеш. Мыйже пеш патриот улам да тидыжым нӧнденак шогаш тӧчем.
Марий чонан пӧръеҥын да тудын вуйлатыме ансамбльын пашалектышыжлан куаныман гына. Тыге йӱлен шогышо еҥ кажне фольклор ансамбльыште лиеш гын, мемнан пӱвырана чынжымак курымла дене илаш тӱҥалеш манын пеҥгыдын ойлаш лиеш. А Салихар толам пойдарыше Марий Кундем фольклор ансамбль нерген ме тӱнямбал кӱкшытыште эше ик гана веле огыл колына манын ӱшаныме шуэш. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Марии осталось в прошлом. Мариэл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ. Регион 12.